Hnub no ua tus kwv no roob na, peb tuaj noj su ntawm no. Niam tais Ntsuab thiab Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv thiab Phij Laj na. Qaib loj tiag tiag. Mej Koob tus no. Ntawm no qaib su los tus no. Qaib ntim su. Qaib ntim su. Ub, loj tas tas yom. Tus hais tus Nkauj Nyab Nraug Vauv ntawd npe thiab mas tus hu li no. No, kwv Yaj Tsim no tshoob na. Yaj Tsim tus no yog tus niam ntxawm Yaj Tsim na, ho tus no yog tus niam tais Ntsuab. No yog dab laug, dab laug Txoov Vaj coj peb ua mej koob tuaj rau peb. Zaum no mas tau hauj lwm xwb, nqaij ntau ntau qaib loj loj yam. Ncej puab ces leej tug los kam no. Ntawd no ho. Txhob mam, txhob mam. Sim me me tau kawg, seb puas qab ntsev xwb. Kab me luam yeeb Paj Ntsuab mas yawm txiv no ces cov no ntag yom. Taub me cawv yom. Qhov no yog es pob mov su. Mov su ntim lub hnab, hnab no yom. Tib rab riam thiab. Cov koj cov cawv, cawv su thiab no los. Cawv mus nqus poj tom ub thiab. Ua kiag nplooj no. Ntawm no yog tij laug na, tij laug ua mej koob thiab. Mej koob ntag. Tij laug lawm kuv thaij khaws cia lawm hnub koj laus tau saib lawm. Kuv tso rau YouTube ces hnub koj laus tau nkag mus saib tau lawm. Peb cov ntawm no kuv pheej pom lawv mus mas YouTube pom tawm lus tej xwb tsis paub pom tawm peb cov, thaij peb zaug na, thaij peb zaug tawm tsis tooj li na. Zaum no ntag. Peb caij lub tsheb hais loib no tuaj mus na, no yog txiv ntxawm thiab kwv no nkawd lub na. Tuaj muab kwv no tshoob ntag. Hnub no peb tuaj mus ua tshoob ua kos, yuav tuaj mus ua tshoob ua kos lawm, peb yuav hu tog xeeb teb li xeeb chaw, xeeb nog li tim tswv os, moos xais li teb chaws, naj dub li teb chaws. Hu tog poj yawm txiv koob os, hu tog ntuj niam teb txiv nkaus hnub nrau hli os, hu tog dab vaj dab tsev os, poj yawm los txiv koob sawv daws yuav los nrog noj su os, yuav nrog nti mob nti zaj nti xaiv nti lus nti plaub nti ntug. Txhua yeej txhua yus, txhua kaus txhua kaus zog, toom kub toom nkauj nyab qhua tshoob qhua kos, kom mus txog chaw los txog tsev, kom mus dawb los huv, kom nkauj nyab nraug vauv os, muaj tub muaj nqa, kom muaj tub muaj ki muaj txiag nplua nuj os. Hnub no peb tuaj mus ua tshoob ua kos, peb noj su peb yuav hu tog sawv daws los nrog noj nrog haus lawm, poj yawm txiv koob xeeb teb xeeb chaw xeeb nog tim tswv os los nrog noj nrog haus, yuav nrog nti xaiv nti lus nti plaub nti ntug, nti mob nti ntsaj nti khawv yeej khawv ywg nti. Txhob txaj muag, sawv ua ke lwm hnub tau muab nrog tej me nyuam saib ho. Sib phim tas zog tos sib tau ko mas. Tsis thaum no tas mas tsis hais li ho, hais thaum Nphoo kiag ntsev ntag yom. Tas tseeb lauj, peb rau leej xwb yom, ob tug li os. Tas tseeb tsuag tsuag, kuv tus tsis tus twg ntag lauj. Ub, yog no ntag. Zaum no yus yus tau ua vauv zaum thib ob thiab ntag. Hnub tso rau tej me tub me nyuam tau saib. Ces thaum lawv tiv hluas no puab lub npaum no. Hnub tej thaum kub siab mas tus xav txog tej thaum no cov me nyuam lub na. No, sawv daws no. Qab tas tas no cov qaib no. Neb tuaj tod, neb los tom no nkawd, ob niag tus ko cia rau ob niag. Neb sim nyob pawg tsab tod thiab, neb ob leeg neb tuaj pawg ntau zog na dag xwb. Neb tsis tuav zoo thaij duab tej zog. Muab ntim mus zoo li thaum peb mus nram lawv tshaib plab, muab ntim cia rau saum tsheb ib chim tag hmo sawv los noj. Yog. Dej, tsis tau dej tsis koj cawv xwb a. Cawv li os. Lawv tuaj npua tau mas mus rau qhov rooj mas lawv yeej ua hais daj tshoob ntau. Yog tuaj npua tau kawg hais, yog tsis tuaj thiaj li. Mus txog ntua ces peb rab los yeej tag los pom niam pom txiv tag ces peb los zaum zoj ces nrog peb noj. Ces noj tag nrho ces wb nug kiag nus tij thiab niam txiv ces tub kiag lub nkauj nyab tshiab thiab niam tais Ntsuab me txaj muag na. Ob tug me koob ob tug na. Npab no ces peb tawm kiag YouTube li. Yog mus li no ces yog tus me koob os, cov tus me koob ces tsuas nto kev ko ntawm kev vam ko xwb. Tus txheej caw los tej tsom phua, tus yam txheej tsom tag nrho. Tus no yog tus tub cev cawv, no yog kwv Npis, no yog yawg Nyiaj Hawj, no yog Teev Nab niam thiab txiv. Tus no sawv daws noj, ob tug qaib no tsis paub dav li. Kuv noj tag ib tug ncej puab thiab sab hauv siab txog li no. Hnub no vas thiv ab kiag. 22, lub 2 hli, xyoo 2023. Khuem Huas Phas lawm tom ub na, lawv lub mus kho lawm, luag tog ces teb viav lem rau pem. Lub zos no zos Pob Tsuas ne cov Hmoob Vaj, nqis ntawm kev tsheb ib hnub ib hmos thiab, nqis thiab txawm mus ko taw ib hnub thiab las, ces toj deb qhov no puag pem roob qeeb zos roob na. Ob tug qaib no tsis tas ntim, ntim mus ib chim tseev npua sab sab nyob saum tsheb rov qab los noj. Khaws ob tug pob txha no rau hnab tsho wb tau cua os. Nej txhob xav cas peb cov me koob ua xwb yog seb cas ces ua li no ces peb ua ces nej Npaj yuav sawv kev na. Ces nej kawm na, ces hnub ntej paub sawv daws ua muaj kawm ne yog na. No yog lawv noj tos tuaj mus txog peb tseem tau, wb tseem ob tug no tau ua tsaug thiab mas wb tsis paub ua thiab mas yog nej cov mej koob ua tees nab ces peb tsis pab cuam ces neb ua zaug ces poob tej, pam kas pais li no. Poob tees ne yuav tsis pab kom nws mus nyob zaug. Yog lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom nws ua kwv txoob os, nws yuav tsoo ib qhov rooj na. Rau ev tus pas no nkauj nyab no nws tau ntsuab nrad. Phij Laj yog tus ua thaij no. Wb xav hais tias wb tsis pab los, wb muam tub ces yuav mus nrhiav nyab, wb li muab lawm kuv niam kuv txiv os. Koj dim cawv los mus haus tag, wb xav hais tias wb tsis ua los, wb muam ntxhais ces yuav nrog lawm luag quas. Wb li muab lawm kuv niam kuv txiv, koj dim cawv nyob mus haus txhua mas. Cas lam tub tsis yau es, wb yeej cuam li ua tuam txog kuv niam kuv txiv Hmoob kom tom li ub, Hmoob lam li ntuaj ces ntshai luag muaj nploog los zoo siab, ntshe yuav ua nqaij ua hno los rau lawv wb noj es, yuav tso nyog nws plam tshoob os, ces kom los mus rau lawv wb cov mog. Cas lam tub tsis yau, yeej cuam li ua tuam txog kuv niam kuv txiv Hmoob kom tom ub, nws tsev nws tsuas muaj nploog zoo siab, ntshe nws ua nqaij ua hno es, sim koj tsis muab tuav na. Ces kwv li suab los rau wb haus, nws yuav tso nyog nws plam tshoob kev kom los mus rau wb taug es, cia wb noj rau los haus qaug, wb tsis tau los mus sawv tsab, kuv niam kuv txiv muab nws nkaum kawg, coj li nkaus rau wb tes mus quav npab, wb tsoom nws tub tsoom nkaus nyob tsis lam ces nrau vauv os, tuam lawm tom mus ces dab mog. Cas kuv niam zoo li lam tub tsis yau, wb noj rau los haus qaug, wb tsis tawm mus sawv kev, cas kuv niam kuv txiv Hmoob kom tom ub ces muaj nkaus rau coj li nkaus rau wb tes mus quav tes, wb zoo tsoom tub tsoom nkaus nyab tsis lam ces nrau vauv tuam lawm tom mus ces deb no mog. Zoo li kuv niam kuv txiv Hmoob kom tom no, niam hlob los mus txiv ntawm tub txiv nees, peb Hmoob tsoom li ncuaj lam tub tsis yau, wb yeej cuam li ua tuam txog nram roob, wb tshaj yam muag zoo los saib, yuav pom tau kuv niam kuv txiv Hmoob kom tom no, tsev xeem xeem ces lub vaj lub tsev os, dab li thawv os, los mus zoo lawm pw tshoob, cas lam tub tsis yau, wb yeej cuam li lus tuam txog nram tog, wb tshaj yam muag zoo los. Muab laij thaum uas yus me nyuam yau zoo tsev na. Pluas mov na, pluas mov tes yawm txiv ua tau peb na. Noj mus ua yaj tsim tshoob los ua tus kwv yaj tsim tshoob los txog ntawm no na. Peb los noj su na. Tus niam ntxawm los kuj nco niam nco txiv kuj zoo li chim tsawv thiab. Ho tus no tus niam ntxawm Ntsuab na, tus kwv tus no. Noj mov, los noj su. Poj niam ces koj hnov mas, kuv ua raj thiab sib tau teb, kuv pov tseg tej nyab tej tub na, yus tej no yus hauj lwm a, yus nqe ces tsum nyob, yus nquag ces ua ces txhob cem, koj cem cem lawv ntub yus thiab. Nkees yog yus tsis xav ua ces xaa xwb yom. Tsis cem hais niag tub me ntsis thiab, nws tseem tsis ua thiab ces thiaj mus ua rau nws saib seb nws puas paub tau los ua rau haj yam tau zoo thiab npawg. Zoo tshaj mas zoo muab kaw coj tso rau mloog tas li ob peb lwm ob peb lwm na. Ces pom qaib dua thiab, hnub no hnub los. Hnub laus tau saib. Teb chaws pom hauv no tsis xaj lawv txaj tais puag tom kev tuaj xwb koj. Muaj ib zag noj su no thiab, muaj ib zag thoob hais dab no. Kuv tau, tab kuv no maj thiab kuv zag thiab. Muaj ib zag thoob hais dab. No Xeej nqa tus tsheb tuaj thiab. Muaj ib zag thaum peb mus txog no tas Xeej nqa. No tawv mus ntawd na. Ua ntawd. Lawv hais tias kuv niam kaj no nqa ko taw qaib tuaj. Ntej puab no ces thaum tuaj ces kev ob ntxees tas, thaum los no ces tau npias thiab ces tas. Thaum no ces noj qab luaj yom. Wb mus txog lawv cov qhov rooj ces wb hais zaj ntawd rau lawv tas ces mus txog ntua ces tso kiag kawm ces koj, kuv coj kiag tus tub thiab tus tij laug coj mus pe los, mus pe ntawm pem thaum tuaj twb pe ne mas thaum mus yuav tsum pe thiab. Coj mus coj los nyob qhia ces koj hlij ob khob tes ces seb tus twg tuaj hauv ces nyob cheej lawv tus twg ces qaib npws poj thiab ces npua thiab na, muaj rau ntawd no mas thiaj li xav laig thiab. Yog koj tsis coj los li xav laig, kuv txawm kuv tau mus thiab ne, yus nqa los ne mas yus muab rau lawv thiab. Lawv tsis tau laig mas mus txog mas yus yeej tias qhov no yog ces npua lawv nqa lawv los yeej tsis ces npua lawv nqa ntej los lawm. Qhov qaib npws poj qhov no nej tsa muab thiab rau sib cia no nej muab peem tim no, yog twb mus nrov pob nrov. Lawv xav muab lawv tos yus ces tej zaum tsis muaj ces lawv tsis pom qab laig thiab. Qhov tsob npws poj tej ces nqa, mus qhia qhov no qaib npws poj qaib.